Парти Иугонд Уӕрӕсе-йы дарддӕр ӕххӕст кӕнынц Городская среда, зӕгъгӕ, проект. Программӕйы райрӕзтыл кусынц фӕндзӕм аз. Йӕ сӕйраг нысан республикӕйы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ саив кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы Московская уынджы Дзӕуджыхъӕуы депутатты ӕмбырды минӕвӕрттӕ ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕ ныссагътой дон фондз тулдз ӕмӕ 15 та сусхъӕд бӕлӕсты талатӕ. Ӕххуысмӕ ма фӕсидтысты 36-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕм дӕр. 2000 фыццӕгӕм азы кӕронмӕ проект «Городская среда»-йы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕны саив кӕнын 42 ӕхсӕнадон бынат ӕмӕ 88 хӕдзары кӕрты. Ахӕм акцитӕ мах арӕх расидӕм. Фӕлладуадзӕн бынат куы саив кӕнӕм, уӕд ма дзы бӕлӕстӕ дӕр ныссадзӕм. Ныридӕгӕн бирӕ бынӕттӕ срӕсугъд кодтам. Уӕдӕ нӕм цӕрджытӕ дӕр фӕкӕсынц, баххуыс нын кӕнынц. Ӕхсызгон сын куыннӕ уыдзӕн фӕскуыст, изӕрырдӕм ацы аив бынаты сӕ фӕллад суадзын. Мӕнӕ нӕ горӕт цалцӕг кӕнӕм, рӕсугъдӕй кӕнӕм мӕ алы скъоладзауӕн дӕр, алы адӕймагӕн дӕр йӕ хӕс у мӕ йӕ алыварс бафснайа, бӕлӕстӕ ныссадзӕм, мӕнӕ горӕт рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр куыд кӕна. Сывӕллонӕй сӕ мах сӕ афтӕ куы хъомыл кӕнӕм, что мӕнӕ хӕуы у пайда, хӕуы у хуыздзинад, хӕуы у сыгъдӕгдзинад, уӕд ӕй куы байрӕза, уӕд йӕ сывӕллӕттӕн дӕр ӕвзонд амондзӕни.